Эдьигээн улууһугар сайын устата оскуола оҕолорун дьарыктыыр инниттэн үлэ, үлэ лааҕыра маҥнайгы сезонун бэлиэр түмүктээн эрэр. Лааҕыр оройуоннааҕы нэһилиэнньэни дьарыктаах оҥоруу киинэ онус сылын ыытар дьаарбаҥка вакансиятын иитинэн тэриллэн үлэлиир. Ол түмүгэр номнуо аҕыс тэрилтэ 33 оҕону кытары сөбүлэҥ түһэрсэн, оҕолор сынньалаҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Эдьигээн нэһилиэгин дьаһалтата нэһилиэнньэни дьарыктаах оҥоруу оройуоннааҕы киинин кытта быйыл бэһис сылын бииргэ үлэлэһэр. Ол курдук сайын устата үс сезоҥҥа биэстии оскуола үөрэнээччитин ылан, оҕолор үлэлэрин номнуо саҕалаабыттар. Кинилэр бөһүөлэктэрин ис-тас көстүүтүн тупсарыыга күҥҥэ түөртүү чаас үлэлииллэр. Мы начали свою работу со 2 июня. Красили стадион, убирали, ну, Жиганск поселок. Когда получу зарплату, наверное, куплю школьные принадлежности, ну, все для школы. Үлэһит эбээһинэһин хаачыстыбалаахтык толорон, тэрилтэтигэр үчүгэй түмүгү көрдөрөрө ирдэнэр. Онон оҕолор дьиссипилиинэҕэ, эппиэттээх буолууга билиҥҥэттэн үөрэнэн бараллар. Үлэлээх буолуу центртан кинилэр субсидия 2 тыһыынча түрдэн соккуой көрүллэр, отто биһи бэйэбит өттүттэн 6 тыһыынча көрөммүт, улаата оҕолор билиҥҥи туругунан хамнастара 8 тыһыынча буолар. Сүрүн үлэ этэргэ благоустройство, олата бу бөһүөлэкпитин чэбдигирдии, ыраастааһын, ол курдук штакетниктар кырааскалаан, бөҕү сыыһы, уулусса кэннин, ити береговой зона, пляж кэннин хомуйаннар бөһүөлэги ыраардыы үлэтигэр үлэлииллэр. Бу курдук оҕо оскуола сааһыттан бэйэтэ үлэлээн харчыны булара, сөпкө туттара, инники олоҕор туһалаах буолара чахчы. Мария Кириллова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.